Toliŋ, Kumbungu, Savelugu, Naantɔŋ, Miɔŋ, Banvium, di taba n-tiɛha din sabiri Chɛri puni, Kpandaya, Tatali, Saboba, Nyaŋkpala, Kpabia, so n-tiɛha kamani how program zuɣu m-bɔŋɔ. N ni booni yu shɛŋa ŋɔ maa a yi nyɛ ŋun nyɛ Dagbaŋ bilichina a ni niŋ similar with ni bɔri ni a andastani yɛtɔɣa shɛli maa, di nyɛla tiŋsi yuya din sabi doya shɛm m-bala. Lala nyɛli ka ti zaŋ li tiri a. A nyɛla new to this channel, ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell anytime ti dropiri contents. A yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni n-tiha. Ti kamina ti kpahim kamani a yi kana ti nya Dagbaŋ tiŋsi yuya. bee Northern Region tiŋsi yuya bee ti ku gbaai kamani 5 Northern Regions maa a yi kana ti nya tiŋ maa yuli ni booni shɛm ni din sabi dɔni shɛm a ni nya kamani miligi miligiya biɛla zaŋ chaŋ sabbu maa mini bolibu maa ni dindee yi niŋ ka a yɛn boli li n-tam bachinima maa ni sabi doya shɛm. Ka ŋɔ maa bi yi shɛli na, di chaŋmi ti gbaai kaman di ti bilim hankali bee ti bilim vihigu ti ni vihi nyami kaman ka zuŋɔ ka lala yuya ŋɔ maa sabi. Di sabimi hali ka bɛ ti dɔɣi ti, hali ka bɛ ti dɔɣi ti shɛba banima. To amaa din daa sabi tahin shɛli maa din chɛ ka di ti nyɛ lala nyami, ŋun daa sabi li maa bɛ daa bolimi ti o toliŋ. Bɛ ni boli ti o toliŋ maa, ŋuni n-daa chaŋ shikuru ka yɛn sabi sɔŋ bee ŋuni n-daa su o maps mini o name n-yɛli bɔra but o pa Dagbana, o ni tooi nyɛ silimiinga, o ni tooi nyɛ nɔŋ nira, di yi ku nyɛ shɛli kam ŋun daa sabi li maa bi wumdi Dagbanli kamani yi ku yɛn yɛli bali shɛli ka bɛ yɛli li tam di zilli zuɣu shɛm. So lala nyɛli ka bɛ daa yi bolindi tiri o yaa bɛ yi boli toliŋ O aayanim puuni bee Dagbaani wɛs maa yi daa kani, ŋun ni yɛn sabili o bachinim puuni, a yɛn nyami ka o sabili yaa tɔlɔŋ. So lala tɔlɔŋ ŋɔ maa, o ni sabili in ages ka di ku beni, n-ku beni, n-ku beni ka di dii kana ti ŋme n-zani yaa tɔlɔŋ maa, bɛ sabili la tɔlɔŋ zuɣu, lala n-ku nyɛ li. Kamani ha program zuɣu, ti di yulimi kamani Dagbaŋ nini yi pa neeya pam, dunia nini neeya pam ni tɔliŋ bee tɔliŋ yɛn sabi tɔliŋ. Di ku tu ni bɛ ku sabili yaa tɔliŋ n-ku mali sabili Saviligu, Savieligu bee bini ka bɛ ku mali li sabi yaa Saviligu. Din ku booni shɛm maa bachi kam din ni tooi sabili ka di yi pa doya n-tam kalinli zuɣu benimi. Gushiɛɣu ka bɛ ku sabili Gushiɛɣu ka so ku kpuɣi li bee shɛli polo kam hali ŋun gba kpuɣi maa yi yɛn boli ka taali n-nyɛ li ni o gba yɛn boli li ka di vooi. Di yi vooi ka o ti baŋ li o baŋla a balli maa ka baŋ di ni nyɛ yu shɛli. Kaman a yi ku zaŋ kpe ŋ-ŋɔ ni a boli Texas bee a yi zaŋ kpe ŋ-ŋɔ ni a boli Chicago, a yi zaŋ kpe ni a boli New York ka ku be kpe ŋ-ŋɔ ka tooi boli li tam din za shɛli zuɣu because lala ka bɛ sabi li. A yi ku be kpe a ni tooi boli Bahrain m-boli Jeddah m-boli Saudi di yaɣaya Addis Ababa ni zaa tiŋ shɛŋa yuya m-bala bɛ bi sabi li mi tam kalinli zuɣu. So kamani ha program zuɣu ti kamina ti yuli kamani lala Dagbaŋ tiŋsi ŋɔ maa ti yɛn ŋmɛla kuŋ ti Asanzali nima bee ban su tiŋgbani yiko mini ban ku nyɛ nanima ka yi di yuli kamani Dagbaŋ tiŋsi ti ni mali kamani tiŋ shɛŋa ka di nyɛla di yuya maa sabbu maa boondili mi chani di ko ka naan chɛ ti zilli zuɣu din nyɛ shɛm ka di zaa maa ka di ku mali li sabi ka di shiri ku doya a ku kpuɣi toliŋ ni a boli a yɛn boli limi toliŋ. A yi kpuɣi Gushiɛɣu ni a boli a yɛn boli la Gushiɛɣu a bee n-boli li Guusheegu bee a yi kpuɣi Kumbuŋ ni a boli a ku yɛn boli li mi Kumbuŋ a bee n-boli li Kumbuŋgu ka di sabbu maa yiri ka chɛri din nyɛ shɛm n-tiɛha lala short bini ŋɔ maa a yi mali comment shɛli A ni tooi zaŋ pana maybe ti ni tam shɛli yuya bee a ni nya ka tiŋ shɛŋa gba zaa beni ka bɔri taɣibu bee ka di tu ni ti mali li zali ŋ-ŋɔ. So a comments maa bee ti ni niŋdi video shɛli ŋɔ maa ti bee n-ʒiɛm li din tooi ku pili ŋ-ŋɔ maa maybe ka di ti paai ti maŋmaŋ ni bi tɛhiri ni din paai shɛli ka ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa ti zani ti ti ka ti zaa ni bɔri shɛli ŋɔ maa niŋ. Lala nyɛli ka n lan teeri a ni a nyɛla new to this channel, ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell anytime ti drop awesome contents. A yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Abdulbasir Kuɣutira, kuɣulana as always. Yusuf Abu Turzun, producer, Ghana Dallas n-za camera nyaaŋa. Peace out. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247.